alam vanbom amat itum autonomous state ta nang papelong le det lapen ke Roman script na kache dan punang boy lapen ke English medium apanan te itum kache dan nang lapuson che plang det lapen non anta sakori ke long leta tir thu bot thangjang lo Karbi Anglong non osomar tum loga por he long le lak isi suse osomar bihe katu lapen suri krip lige ban sigedu ke chia tum hem Asamis tum bongali ohomia tum hem si ban sigedu lapen ke itu hem munit rong betia hem tanang litung dakamata dongka mata teklongpo itu hem kai cek pen parpong po ing han vit lir lason anak lasona hem ke Meghalaya davelo Nagaland davelo Mizoram davelo Tripura davelo lapen ke Arunachal Pradesh davelo lapen Assam Plain District bethi davelo halatung ke bang ing chin pen cement pen har long pen ting pen sikit dip ahem thai selo ke kim ahem thai sel antala pu an itum hananga piduk anta development ko si itum han pubom la lapen ilitum phan agyan nang pavidet ji phan lu nang pa than anta ke chia tum phan si dak nang toy et ilitum ke la kache song ya jak kong anta ilitum ave thu det khang jang la ko an se je plang la athema lu ke than he lo ke mati dia abinong lo ke plang yi polo dangte ilitum development ji pulo tangte aning arlopen agyan pensi cheng nang ji kadi lasila agyan ta kapavidyat ti phansi itum Karbi lapen Anglong arat tum hange master kam ta pipede si ke vil lapen non six schedule APHL sialong ta ilitum hanang pi phuk dun ji aphan la bongo sena lapen RSS BJP tum ge claim pik khang jang la si non ta dharmo alam nang ning jedun lapen paning je proof Setala dharmo alam ning jelote nitum APHLC ke do anatum ke chethak non det pu si arni si ar koi kep arni nilitum di pu di ma sa club along nitum perai det lo lapen chethak non po non ke lapen kado veta chethak non tame aning ki thipen kali ahok alam ke than ji aphan moheta neli ning jelo Lucifer porque lambda ninge tek pik ani lambda dog pik galake ahok alam ninge je nilia bange ahok alam si ninge kitab pen ahok he bande hala kitab ke chok kitok si ahok he lonte nilia ahok alam kitab pen si ninge ke di la si Lucifer ke hala lam ninge tek bara tu si abinong ke Lucifer lamangke la ke tek lor alam lo la ke kitab long si kitok la ke bible long si kitok nili bible lam da puing tung ti setahala Horensing be tuliram rong hang atum sila ta kaparno dam ke di nelitung ke lai hoa lam puing tung te Anglong arat ponde Karbi atum do anta itung ke ejat verlo e kai verlo isi verlo itung ke nang dia son anda isi verlo la sik ka che song nang ita e kai e group vet e do warisi vet pen si ilitum che song nang po ninging sam jin pen set up herere pin pen just ching ton te pin men si ilitum che song nang po pardon sa pinilada estimate bakan bakan chitong pinidak ko an bag do suri thomkap ya suri thomkap bak amune dak che tong lo pini suri thomkap ta so se data te al neli pan nang pura abinonge hala Christian pe hadi ki pugang tu amat la ke girja dam lo te bible si ke pon rada tum da along dam lo te six schedule si ke pon pusika ningje la ke thek lo alam lo girja ke dam ke six schedule ke pon rong e vive lo yokta di la alam hok alam lo banang liha nam ghor dam amat six schedule pon rong vijima vive de ji ke la ke nam ghor long si pon ji ke ante la ke abinong ke alang li chini muthe lante Christian he no pi le apot la Christian tum le lo te Christian hongari ching room pet lote autonomous state hang det po long lok yi ka phere alang li phan ga paning ye toy ge hedi la ke RSS bongo senatu la ta RSS ta Karbi RSS to bangali athema Karbi RSS to mangke autonomous state tanang hang dun la tu mangke la ke
Sik sidul ta pangtang nangi pu si alang litu ni pu. La se kece RSS atau ambang la pen bonggo senat atau ambang la ke. Dia bangsa malong kena kana muluk na itong dia so muluk na itong ke election ison ke dei. Nili tungge election ke hai chot le kang ton ni gali. Di election ke muni tum hai pik lo le non ning kan proxy kep lu election hai bom lu. Di aja hak tum hai bom lu. Teta kam claim clear ke di. Nili tungge election ke hai ta hai det lote kam ke claim thek ji aphan. Karbi atum Anglong arat Karbi Anglong Anglong along ri itu kape jok Anglong akai to man kape jok dia fansi claim ji la pen nilitum la ke un po pusi teklor ki cengko ke nilifan one man army puke one man army nili nut pet puke kita pe par long ke tok katu aja katu non ye one man ka leader ke di suri thom capital si non ke di anda ba me thang khoros pen si wa ni khoros di pe ne tu ananda pe chulong le happy ni ba me thang si chu la puyu la si la ke ni litu me ha a hokalam ka ningje polo you know that me ni teta hokalam si ka ningje di o somar pe chan u nangi pulo tam te aja tungge ka therak ji ke di you know that alam puji ke di teta hokalam ye leke amuni da ve pin lu se det ka salam un po la tuke bang Russia ka president ke e don bang kep ke do tom phan ke lak thom kep robles lata poisa Karbia Indiana rupi gali robles to lang do to pick lak thom kep pulote Karbia tom bang lak trokner kep pone pilonelu la po ansi bang di pichul hada ke Mizoram da son si claim bom lo hasia tum da son si claim lo kachepe chan ye phang award ki pilo a boxes ki pilo non ge itung ge inudret pangring po osomar di pang ing tung po di osomar bang in hon bok di tiga di motorcycle ben papi thi po drug papi chu po son si itung mang claim from ge di an ke la ke komar lo itum han la nai pu la Assam government India government num si nai pu franke osomar avidet lote ong edet lote ninga rong pigi ko mas ya karong ninga rong krai lang osomar ong ninga rong ong lo laki la tuke Hello.